Perbaikan PTO nggak bisa ngedam. Jeep mekanik Bapak Agung. Estimasi berapa lama Pak Agung? Kalau itu muter berarti ini bongkar. Ganti. Popone. Popo hidrolis. Berarti mau muter nggak kuat ini. Bongkar sandi ini kono. Tidur dulu Pak Herman, menunggu barangnya biar ready dulu. Apa? Menunggu dulu. Online. Online dulu lah sambil menunggu biar ready. Rokok nggak boleh. Nggak boleh nih, nggak boleh merokok di sini. Nanti di luar stokpel baru boleh. Ini nih ngancing. Pompomu ngejim. Pompone ngejim. Pompo hidrolis ora PTO. Oh, lain PTO berarti. Pompo hidrolik. Pompone ngejim. Yo ketemu lah saya. Terus yang iki mobilnya parkir ono neh, tapi iki coba sik PTO-ne mbok urip kan muter. Ora nek kampas kan gak iso munggah. Ya iya aku yo. Nek aku pengalamanku ning ngene Indo kan ngono. Kampasnya entek. Oke, terima kasih. Oke, mesin mati. Ya lanjut mau berkendara lagi. Itu di on ke,